Halo, halo. Apa kabar semua? Jumpa lagi dengan Chef Eja. Jumpa lagi dengan channel kami, Chef Vlog. Nah, kali ini kita mau bikin apa ya? Bikin apa Eja? Batagor. Nah, ini dia bahan-bahannya, guys. Ini di sini ada tepung terigu 125 gram. Terus di sini ada tepung sagu 250 gram atau tepung tapioka. Di sini ada daun bawang. Nah, kita pakai 1 butir telur. Di sini ada bawang putih, guys, yang sudah dihaluskan. Kemudian ini ada bumbu-bumbunya, ada garam 1 sendok makan, kemudian ada penyedap rasa 1 sendok teh, setengah sendok teh, terus ada lada juga setengah sendok teh. Ada ini. Iya. Nah, ayo kita mulai ya. Pertama-tama kita campur dulu nih tepung terigu sama tepung tapiokanya ya, guys. Kita pakai baskom yang agak besar nih, guys. Ya, tuang semuanya. Nah, habis itu kita masukin bawang putihnya nih, guys. Kita masukin semua ya. Terus kita masukin bumbu-bumbunya juga semuanya. Terus kita masukin daun bawangnya ya, guys. Nah, ini diaduk-aduk nih, guys. Telur. Ya, telurnya belakangan ya. Ini diaduk dulu. Oh, pelan-pelan dong aduknya, Chef Eja. Pelan-pelan. Nah, habis itu kita masukin air panas ya, guys. Nah, air panasnya ini tergantung ini ya. Tergantung selera ya. Harusnya sih 500 cc nih, guys. Cuma kalau misalkan terlalu lengket, mungkin bisa dikurangin airnya, guys. Nah, ini guys, kalau sudah dia akan seperti ini nih, guys. Nah, terakhir masukin telurnya ya. Tinggal diaduk deh, guys, sampai rata ya. Oke, guys, ini adonan batagornya sudah jadi ya, sudah merata. Nah, ini saya punya beberapa kulit pangsit nih, guys. Sambil kita nunggu minyaknya panas, lalu kita isi pangsitnya, guys. Jadi seperti ini. Terus ini begini deh, guys. Isi lagi, terus ditutup.
isi lagi guys, terus ditutup lagi. Kalau punya tahu di rumah boleh loh, jadi isi dari tahunya dikeluarin, terus dalamnya tinggal diisi adonannya deh, sama kayak gini guys. Oke guys, ini sepertinya minyaknya sudah matang. Nah, dikit banget isinya. Nah, ini kita masukin ya. Apinya jangan terlalu besar ya guys, nanti cepat gosong. Kita bisa juga nih pakai trik sendok. Jadi ambil sendok, terus kita gini ini. Nah, begitu lagi. Ya, taruh situ. Kopi goreng. Yuk isi lagi yang lainnya. Kalau lagi kecil. Nah, jangan lupa diaduk-aduk ya guys. Biar tergosong. Begini. Oh iya. Harus bisa nggak? Bisa kak? Nah, kalau warnanya udah kecoklatan, tandanya udah matang nih guys. Kita diangkat ya. Ini udah bisa diangkat seperti ini guys. Oh, ada Eja loh. Lagi nyetak dia. Eja bikin apa? Wow. Nah, ini tinggal kita isi ini sampai habis nih, guys. Guys. Hey. Guys, gitu. Aku bikin dulu ya. Sampai jumpa lagi. Dadah. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.